Demek, qaraymız. 11-mısaldı sizler menen birgelikte kóremiz. Saattıń minut tili 9 minutta neshe gradusqa burıladı dep atırıptı. Demek, minut tili tolıq bir aylanıp shıqsa, bizde de 60 minut ketetuǵın eken. Tolıq bir aylanıp shıǵıwı neshe gradus boladı? 360 gradusqa teń boladı. Endi bizlerden 9 minutta deydi, ol qansha gradusqa burıladı dep qoyıptı. Proporciya usılınan paydalanamız. X ti 60-qa kóbeytemiz, 9-dı 360-qa kóbeytemiz. X ti 60-qa kóbeytetin bolsaq, 60x boladı. Endi 9-dı 360-qa kóbeytetin bolsaq, 0, 54 5 yadta, 27, 32-ge teń boladı eken, 3240-qa. 60 kóbeytiw bolıp turıptı. Endi mına jaqqa bóliw qılıp ótkerip jiberetin bolsaq, 3240 bólingen 60. Bizde de nolleri qısqarıp ketedi. X-imiz 54 gradusqa teń bolatuǵın eken. Demek, juwabımız D variantı, 9 minutta 54 gradusqa burılatuǵın eken. 12-esabımızda múyeshtiń bissektrisası deydi. Onıń tárepi menen 15 graduslı múyesh payda etedi. Bissektrisa degenimiz, mısal ushın, mında bir bissektrisa sızdım. Bissektrisa sızdım. Endi onıń tárepi menen 15 gradustı payda etedi deydi. Bir tárepi menen 15 gradustı payda etedi deydi. Bissektrisanıń qaǵıydası, múyeshten shıqqan tuwrı sızıq sol múyeshti teńdey eki bólekke bóledi. Demek, mınaw 15 gradus bolatuǵın bolsa, mına múyeshimiz de 15 gradusqa teń bolatuǵın eken. Yaǵnıy, múyeshti teń ekige bóliwshi tuwrı sızıq bissektrisa delinedi. Общий mına múyeshimiz neshe gradus dese, ulıwma aytqanda, mınaw 30 gradusqa iye bolǵan múyesh eken. 15, 15-ten 30 gradus boladı. Juwabı bizde B variantı. Demek, 13-esabımız nomeri 6-esapqa uqsas. Videonı artqa qaytarıp kóremiz. 14-esabımız 11-esapqa uqsas, al 15-esabımız bolsa jańaraqta kórgen nomeri 12-esapqa uqsas. Yaǵnıy, burchaklarning bissektrisası ularning tomoni bilan 45 graduslı múyeshti payda etedi dep atırıptı da. Bissektrisa degenimiz múyeshti teńdey ekige bóledi, bir tárepi 45 gradus boladı deydi, demek, ekinshi tárepi de 45 gradus boladı. Ekewin qosıp jibersek, 90 gradus bolǵan B varianttı beretuǵın eken. Demek, 16-esabımızdı kóremiz. 16-esabımız da baǵanaǵı esapqa uqsaydı, sonda da kórsetip kete beremen. Qoshni burchaklarning biri ikkinchisidan 32 gradusqa úlken deydi. A, B. Demek, B degenimiz A ǵa 32 gradustı qosqanǵa teń eken. 32 gradusqa úlken eken da, yaǵnıy. Demek, A qosılǵan B degenimiz bizde de ne zatqa teń dese, 180 gradusqa teń bolatuǵın eken. Ne qılamız endi? Ornına qoyıw usılı arqalı B nıń mánisin mına jaqqa qoyıp jiberemiz. A qosılǵan B degenimiz A qosılǵan 32-ge teń boladı. Ol teń boldı 180 gradusqa. Mına B nı alıp taslap, ornına A plyus 32-ni ákeldik. Sebebi ol B ǵa teń. Qossaq, 2A teń boladı 180 gradus minus 32 gradus. 2A teń boladı, alıp taslaǵan gezimizde 8-ge. Adan anı alıp taslasaq, 7, 7-den 3 alsaq, 4 bolmay ma? 148 gradusqa teń bolatuǵın eken. A degenimiz 2 kóbeytip bolsa, mına jaqqa bóliw bolıp ketedi, 74 gradusqa teń boladı. Endi A nı taptıq, B nı qalay tabamız dese, A nıń mánisin ornına ákep qoyamız. Yamasa mına maǵan ákep qoyayıq, B teń boladı A degenimiz 74 gradusqa qosılǵan 32 gradus deydi. Qosılǵan 32 gradus. B degenimiz 6, 10, 106 gradusqa teń boladı eken. Bizlerden shu burchaklardıń kattasın toping dep qoyıptı. Úlkenin tabıń dep turǵan bolsa, B múyeshi úlken boladı. Bul A variantında kórsetilgen eken. 17-esabımızda A dan B ǵa deyingi aralıq 500 deydi, 500 metrge, B dan C ǵa deyingi aralıq bolsa 300 metrge teń dep atırıptı. A dan C ǵa deyingi aralıq neshege teń deydi? Demek, eki aralıqtı qosıp jiberetin bolsaq, общий 800 metrge teń bolatuǵın eken. Yaǵnıy 500-ge 300-di qosıp jiberdik. Bunday delingen variant B variantı. Demek, B variantı deytuǵın bolsaq, bizde de, biraq ol qáte bolıp esaplanadı. Kóp adam usınday qılıp islep ketedi esabımızdı, negizi onday bolmaydı. Bizde de anıqlap bolmaydı degen juwap boladı. Sebebi qarań. A noqatı ili B noqatı bar ǵoy. Sol ekewiniń arası bizde de 500ge teń dep turıptı. Al sol jol qıysayıwı da múmkin, mınanday bolıp, mısal ushın. И mınaw S noqatı bolıwı múmkin, ol 300ge teń bolıwı múmkin. Al endi bizlerden mınadan A-dan S-ǵa deyingi bolǵan aralıqtı taw dep qoyıptı ǵoy. Mına aralıqtı tawıwımız kerek. Al bizler bul aralıqtı tawıwımız ushın mınamanda bir gradus berilgen bolıw kerek. Sol gradus berilmey turıptı. Demek, bizlerde anıqlap bolmaydı degen juwap boladı eken. Aljasıp ketip, mınanday birinshi oylaǵanımızday qılıp islep ketetuǵın bolsaq, ol qáte boladı. Juwabımız E variantı. Keyingisi, 18-esabımızda. Bir nuqtadan úsh te toǵrı sızıq ótkazilgen deydi. Mınanday bir noqat qoyaman. Sol nuqtadan birinshi tuwrı sızıqtı ótkerdim, ekinshi tuwrı sızıqtı ótkerdim и úshinshi tuwrı sızıqtı ótkerdim. Payda bolǵan altı múyesh deydi, óz-ara vertikal bolmaǵan múyeshleri deydi, alfa, beta, gammaǵa teń deydi. Demek, óz-ara vertikal bolmaytın bolsa, mınaw alfa bolatın bolsa, mınaǵan jazbaymız, mınaw beta boladı. И mınawısı gamma boladı. Arasında bir múyesh qalǵan bolıwı kerek. Demek, usılar óz-ara vertikal bolmaǵan múyeshler, usı úshewiniń qosındısın tawıń dep qoyıptı. Demek, bunıń qosındısın qalay tawamız dese, bizde de qarama-qarsı múyeshler teń bolatın edi. Mınaw gamma bolatın bolsa, mınaw da gamma boladı. Mınaw alfa bolatın bolsa, mınaw da alfa boladı. Al mınaw beta bolatın bolsa, sonıń tuwrısındaǵı múyeshimiz mınaw da beta boladı. Bizlerde alfa, beta, gammanıń qosındısın tawıp dep qoyıptı. Alfanıń, betanıń и gammanıń qosındısı nege teń boladı dep qoyıptı. Qarań. Men házir mına jaqtı joq dep oylap turaman. Joq dep oylap turaman. И tóbesi mınadan baslap mına úshewiniń qosındısı qanday múyesh bolıp turıptı? Jayıq múyesh bolıp turǵan joq pa? Jayıq múyeshimiz neshe gradusqa teń dese, 180 gradusqa teń bolatuǵın eken. Bunday variantımız B variantı. 19-esabımızda. 19-esabımızda qońsı múyeshlerdiń bissektrisaları arasındaǵı aralıqtı tawıń deydi. Qońsı múyeshlerdiń bissektrisaları arasındaǵı aralıq qalay tabıladı? Demek, mınaw A múyeshi bolatın bolsa, mınaw A múyeshi dep oylaymız, mınanı B múyeshi dep oylaymız. Sonıń bissektrisa sızamız solarǵa. Bissektrisa sızatuǵın bolsaq, mınanday bir bissektrisa ótedi. Ol mına A múyeshti teńdey eki bólekke bólip ketedi. Yaǵnıy A bólingen eki, mına jaqta da A bólingen eki. Bissektrisanıń qaǵıydası múyeshti teńdey ekige bóletuǵın eken. Demek, mına múyeshten bir bissektrisa ótkeremiz. Ol mına múyeshti B bólingen eki или B bólingen eki múyesh qılıp teńdey ekige bóledi. Bizler endi neni tawıń dep qoyıptı bizlerge? Qońsı múyeshlerdiń bissektrisaları arasındaǵı aralıq. Mına eki aralıǵımız neshe gradusqa teń ekenligin tawıwımız kerek. Bul eki aralıǵımızdıń múyeshleriniń qosındısı nege teń? Beta bólingen eki qosılǵan alfa bólingen eki. Usı ekewiniń qosındısın tawıp jibersek jetkilikli. Bizde qaǵıyda bar. Alfa qosılǵan beta yamasa A qosılǵan B degenimiz 180 gradusqa teń. 180 gradusqa teń. Solardıń hámmesin ekige bólip jibersek, qanday boladı? Házir mına jaqqa sıymay qaldı. Bólingen eki. Teńliktiń eki jaǵınan birdey sanǵa bóliwge boladı degen qaǵıyda bar edi. Hámmesin ekige bólip jiberetin bolsaq, A-nı da ekige bólemiz, qosılǵan B-nı da ekige bólemiz. Demek, 180-di de ekige bóletin bolsaq, 90 gradusqa teń bolatuǵın eken. Demek, bizler házir mınanı taptıq, mınawımız 90 gradusqa teń boldı mında. 90 gradus degen variantımız A variantı. 20-esabımızda. 20-esabımızda aytıp qoyıptı bizlerge, eki ta toǵrı sızıqtıń kesiliwinen payda bolǵan múyeshlerdiń biri deydi, 30 gradusqa teń dep atırıptı. Qalǵan múyeshlerdi tawıń deydi. Qarań, mına 30 gradus bolatın bolsa, 30 gradusqa mına tárepti qosatın bolsaq, 180 gradus bolıw kerek. 30 gradusqa neshe gradustı qossaq, 180 gradus boladı dese, 150 gradustı qosqan waqtımızda mına ekewiniń qosındısı 180 gradustı beredi. Endi qarama-qarsı múyeshleri teń boladı degen zat bar. Mına jaq 30 bolatın bolsa, mına tárepte 30 gradus boladı, al mına jaq 150 gradus boladı. Demek, bizler sol qalǵan múyeshlerdi sorap qoyıptı. Mına úsh dana múyeshimiz 150, 30 или 150 degen juwaplar bolatuǵın eken. Bunday delingen variant A variantı. 20-esabımızda túsinbegen bolsaq, taǵı bir ret aytıp ketemen. Eki tuwrı sızıqtıń kesisiwinen payda bolǵan múyeshlerdiń biri 30 gradusqa teń dep atırıptı. Demek, mına múyeshimiz 30 gradusqa teń eken. Mına ekewiniń qosındısı 180 gradus bolıw ushın mına jaq 150 gradusqa teń bolıwı kerek. Endi jáne bir qaǵıyda bar, qarama-qarsı múyeshler teń boladı. Mına múyesh 30 gradus bolatuǵın bolsa, mına múyesh te 30 gradusqa teń boladı eken. Al mına múyesh 150 bolatuǵın bolsa, mına múyesh te 150 gradus bolatuǵın eken. Endi bizlerden qalǵan múyeshlerdi sorap qoyıptı. Demek, 150, 30 или 150 degen variant bolatuǵın eken. Bul A variantı.